Oké, ma bun. Omdat wani taki yu no man dresi yusrefi, mi brada. No, yu no man dresi yusrefi. No, yu no man dresi yusrefi. Israel, Musa in Christ bless, of sa Benjamin dya. Ei, leki fa yu sabi, ala satra wi e kon na strati fu wiki a people fu Gado. Leki fa a komanderi de ini Lukas 14 vers 23, tak' un mus go na den bradi pasi nanga den sei pasi fu tyari a folku fu Gado kon ini sei. Dus na dati wi e du tide baka. Wan moi dei, wan moi sabat, a weri moi. Dus wi e tyari a wortu go na doro, so Johannes de nownow e teach, e sori den sma fa fu drai den libi. Dus na disi wi e du kba. Shalom, Most High in Christ bless. Un drai kon baka èn du san Gado taki. Wi e ferstan. Wi e ferstan san wi e taki. Oké, oké, èn fu sanede meki Gado meki yu? Oké, ma na san yu mu nyan, san na den sani san yu mu nyan, san de ini watra? Ai, san na den sani san yu mu nyan? Oké, na sortu fisiman? Ah, nanga san moro? We na bi a fu a sani de tu, a de, luku ya. A den sani de meki un de so tide de o. Mbala. Mbala. Wan hanger dati.